Na, wnaethon ni bennu tro diwetha yn dangos Parkers, a ni'n dechrau gyda Parker trwy hyn. A mae'r got Parker, wrth gwrs, ddim wedi mynd allan o ffasiwn. Mae'n rhywbeth sy'n deillio nôl i'r diwedd y 50au i gychwyn bant. Ac wedyn, wrth gwrs, ni'n gwybod oedd y mods yn ei gwisgo nhw gati. A na beth sydd yn bwysig i gofio gyda cot Parker, bod pigyn cefn y cot, gwaelod cefn y cot, gwastod ychydig yn hirach yn yr blaen, os chi'n bod yn rhaid iawn. Ni allai ni'n troi rownd i ni gael gweld. Chi'n gweld, mi'n dod i mynd i pigyn hyfryd ar y gwaelod. Felly mae hon gan cwmni French Connection, unwaith eto, wedi trial mynd ar ôl y beli eitha enwog heddi, lle ni'n bachu bach o fargen yn ei prynu nhw. Mae hon lawr i 110 o dros 200. Felly, mae pobl yn mynd i ofyn, ond hyw, chi'n gallu prynu Parkers am 25-30 punt. Fel ni'n gweud y gwyniaeth yw, y gwneithuriad, fel maen nhw'n ymddwyn yn bob fath o wahanol tywydd, maen nhw'n mynd i gadw chi bach mwy cynnes, maen nhw'n cadw chi lot mwy sych ag ati. Mae'r ffaith bod nhw'n dod i double-felled seams ar y blaen, hwnna'n golygu bod dim dŵr yn mynd at y zip. Byddai fel la i chi'n cael, na'r gwyniaeth. A dyna pam chi'n talu yn fwy. Bwysig iawn, felly, os chi'n rwy'n felly sy'n mynd mas i gyrryfed lot sydd mas yn bod tywydd, os ydych swydd chi'n golygu felly bod chi'n mynd nhw un lle'r llall a goffo gwisgo cot, na pryd mae'n fuddsoddiad wedyn. A mae'r got yma yn mynd i fod gyda chi am flynyddoedd mai. Bendant, Yfon. A fi'n gwisgo cotes, dyfu os blynyddoedd mawr. Mae lot o nhw'n rifawr erbyn hyn, ond fi dal yn ei gwisgo nhw. A'r got nesaf sydyn ni wedyn, gyda Hayley, ni'n mynd i ochr arall y pegwn fan hyn wedyn. Mae hon yn dod o new look. Eto ar y sêl, 37.45 ceiniog. Beth maen nhw'n galw'r bog coats? B-O-R-G. Rhywbeth o wlad Sweden yw e yn wreiddiol. Math o ddefnydd. Mae'r defnydd yn edrych fel rhyw fath o sheepskin. Blan, dri. Fel glan, ond dyn nhw ddim yn popeth yn man-made fiber erbyn hyn. Gyda'r coti yma, mae ansawdd rein yn gwneithio un siop i'r llall fel mae'r prisiau. Mae hon yn 37 pint. Gyda chi'n mynd lan i gynnodd am rein. Wedyn chi'n cael pethau llawer mwy moethus. Byddwn ni'n dweud, os chi ddim yn rhywun sydd wir yn dilyn y labeli, cerwch canol y ffordd. Oherwydd, mae lot o siop yn ei gwerthu nhw. Ar hyn o bryd, fi'n gwybod bod nhw dyn nhw yn George Nasda, mae nhw dyn nhw'n Tesco, mae nhw'n Primark hefyd. Felly, pan ych chi'n cael gymaint ar y lefel is y stryd fawr, pam ych chi'n moyn prynu talu cynnodd amdano, os pobl yn mynd i smwyd y sylwi. Chydig bach fel fleece posh. Ie, na beth yw e. Mae'n debyg iawn iawn i fleece. A nifer ohonyn nhw erbyn hyn ddim yn cael lining hefyd. So mae'n neud e mwy fel fleece. Diolch, Hayley. Nesaf nawr, rwy'n mynd â siop annibynnol, a siop The Lighthouse yw hon, siop gyda nhw yn Gyfyrddin ac yn Llandilo. Cot fach wedi cwiltio, ond chymwch beth, mae hon nawr yn cydymffurfio a lot o safonau. Mae 30% o'r defnydd wedi cael ei ailgylchu allan o fotelu plastig. O, da iawn. Mae wedyn, wrth gwrs, beth sy'n gweithio gyda hwn, mae'r North Face wedi datblygu rhyw drefn arbennig lle mae safon i'r craelondeb sy'n mewn ar ein ifeiliad sy'n rhoi tuag at ddillad a ffasiwn. Felly, mae'r plu sydd yn hon yn cydymffurfio gyda'r safon hynny. Wyddwch chi beth, allan yn China, mae adar yn cael eu plio tra bod nhw'n fyw. Just er mwyn dod i nhw mewn cotiau wedi cwiltio rhad. Sy'n eich chi feddwl dwy waith o dwi'n gwisgo lot o'r rhad. Gyda'r hein, mae nhw'n by-product. Hynny yw, adar sy'n cael eu lladd eu cynhyrchu ar gyfer cig, a'r plu sydd yn wastraff sy'n cael defnyddio. A North Face, er mae'n neud jacket North Face yw hon, nhw sydd wedi creu'r strategaeth arbennig yna, a mae'r label yma sydd yn dod o Lighthouse, siop annibynnol, yn cydymffurfio gyda hynny hefyd. A mae'n gotfach neis. Ydy, mae'n gotfach lyfu. Fi'n hoffi fel mae wedi torri. Neis. Nesa nawr mae Dynnu Nia. O, gyda Nia a got goch. Mae'r cotau coch, mae wastad yn gweithio'n ffantastig. Pan gyrraeddodd, i gallai weithio, chi ddodes i'r got mlaen yn unan, o'n i'n meddwl, o, cot coch, puffer jacket. Gan gofio bod hi'n dyfu yn y cwbwr gytre, River Island, fi byth yn gwisgo. Pam oedd byth yn gwisgo? Oherwydd bod hi'n goch. Mae pawb yn cofio a dwi ddim gallu gwisgo gyda pob math. Felly, prynwch hon, os oes cot wedi cwiltio, dych chi'n barod a chi'n mynd i wisgo hon ar gyfer ffasiwn neu sbryd. Ddim wastad yn gwisgo oherwydd bod hi'n mynd i fod yn ddefnyddiol. Fi'n goffa symud yn ymlaen, i'n siŵr bod Hayley a Nest yn cael ei gweld. Rig out fan hyn. Trwyma, ni'n troi at defnyddio gwlan. O, neis. Hon yn stylish dros ben, mae golwg Ewropea dros ben. Chi'n gwisgo i wyneb i wired, mae ar y sêl am gan 30 pint. Gyda'r siop annibynnol, beth chi'n cael yw cotau chi ddim yn mynd i gael yn gweddill y stryd fawr. Unwaith eto, mae'n rhyw liwiau i gael yn hon hefyd.
ond y ffaith yw, maen nhw'n defnyddio naturiol ar gyfer eu cotiau, nid yw jyst pethau man. Sut mae'n chi boeni fan hyn wedyn am sut a ble mae pethau wedi cael eu creu. Ac yn ola, mae rhaid i nesdw ymlaen, os gollwn i ddyn rhan cynta'r raglen, ni wedi troi at Topshop. Nawr, ni wedi troi, chi wedi clywed fi'n gweud fan hyn, wych chi am y cardigan coats yma. Mewn un. Ie, am nhw'n galw nhw'n siacedds a pethau nawr yn Saesneg. Fel jacket sy'n edrych fel cot. Yn yr un modd, mae hon yn edrych fel crys enfawr, stym lining yn ddi, felly gyda hon gallwch chi wisgo haenau o ddillad o danoedd. Byddwn ni'n awgrymu gyda rhywbeth fel hon, os ydw i'n o'r bod chi'n dod i'r gilet fach neu rhywbeth danoedd i hefyd. Hon yn dod o Topshop yn hynod stylish. Yn pob un yn edrych yn ddeniadol iawn yw. Rhywbeth bach ar bawb yn fyna. Gwych. Diolch i ti. Dal i hoffi'r siwmper gwerth. Diolch yn fawr.